Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Phuloni Youth Development Committee asong atumpen Phuloni ahithialong dustbin ke ronpon. Phaikoni ni phaingko yarni Phuloni ahithialong isi hithi lapen kulat kibi atum kangthir jerpen si donangji pumatha ponsi Phuloni Youth Development Committee atumpen ronto tok biatumpen chepater piponsi amithang akhia tat pen Phuloni akulat do an along dustbin isi si ronponsi Phuloni ahithi kepang thirji aphansi cyclem ponlu. Labangso dustbin lapuson ki pipon thek apot Phuloni along kulat kibi atum sitami Phuloni Youth Development Committee atum aphan kachoro sitami bibajer pon. Laben Phuloni constituency APHL simai phudhoni ramti mung pen sitami labangso asai ke klem pon thek apot choro lo pusi pherang kya thengno ningje pon. Phuloni pen oro ningti gathar Karbianglong News. Kali tu media tu man namai kado e panda choro lo apang si lapen ke padak development committee aphan sitame nilihin pen sitame choro parpik lo athe ere tum ladak kulat bulotang te ladake si atokan open itungla Phuloni area Asia Bozar pinaga posi ladak pangke inkhir nangji athe kejo na hormu dak pensi rong stame ponji sila sodim inkhir at e bulotang te la so bangke litum kublum ha bemarajar kato we pena haistame ba mentu men oi bulotang te dak pensi unde asila so ke claim ke da mabangke le lialang litum phansitame suri kardom pa jelo pen ke eletum isi environment labangso ke ponje labangso isia towar lo ken kam lo selang litum aphan nilihin pena bangke choropar pik lo ne pik lo la so kam ke claim bangke Lakhaingor po Nilip MSC constituency ke parlo Daygrum athoy many stadium along first inter Nilip singing competition ke paman pon. Pirthea thak loke charli lapen kaprek ason ke thek akenang sot. Lason thak si lun kilunta ke thek nangji akenang sot lo. Loke charli adim ke school ahem do bonta lun charli adim konalo. Lapen koson pensi ke charli po. Lun kilun achatai mati platform kenang sot thetan lo. Lasi Karbi Artist Forum atiri pen pin khat pon sinilip along ta ovi ki miatum aphan isi achatai donangji pusi Karbi Artist Forum Nilip province amahak pathek ponlo. Lun kilun pen kaprek ke charli ke pate ponji aphan dotanglo. Nilip along ke chengsi lun kilun kachepate asaisi dengpon paprang ponlo. Bangso kachepate pon along bang trokep abang phu bang phiatum chepate ponlo. Lapen top 30 ang deng along keledun bang thongkep rai hini an chepa undunlo. Top 15 along bang ingora hini pen top 6 ang deng along bang trok an chepa undunlo. Winners Montes Ingti tangka suri nerkep lapen certificate sitame chepalong dun. Runners up char kleteron pi tangka suri trok lapen certificate sitame chepalong lo. Second runner up basa piterang pi tangka suri pli lapen certificate chepalong pon. Lapen third madi consolation ke long dun. Robertson Phangcho long bison peron Robina Hansepi atumsi chepalong dun lo. Bangso amaya long kache tongdon man kedo cheparjan along nong nam kache thangklong abang phu Katharson Ingti KAF President Joint Director Mongol Singh Daron Lunsepi Bari Rong Pharpi Lunsepo Probikha Tokbi Lapen Assam along chotkali India along nong nam kache thangklong Lunsepo Samson Ingti sitami chetongdon Lapen tokolang son nilipen cricketer kemandun Joyson Ingti sitami chetongdon pen Karbi Artist Forum Nilip Province pen Karcho Dengpon Choki hola pen Philip Tiso Karbianglong News Kangbura Kiling aphan so chengthenda press abitung atumpen pinrempon. Phuloni constituency Kangbura Kiling kedamtang arni Karbi Anglong apherang ke atumke arlo ke do asonglo lapen alangli kaning jepon ke nemethang si media chesilam pon pupu. Lapen Karbi Anglong pen ke nehenlo hele ke ocheng abang phulo pusi ningjepon. Lasi bangso puthak so chengthenda press atima hin pen ningduk chipaklang. Alangli Karbi Anglong apherang ke atum aphan ke nangni lapen Karbi Anglong anios sitami lang ingtung ti pusi ningjepon. Lasinon jong si Karbi Anglong along pedo bom lang pulotang ti non ke bang jilang arni Karbi Anglong arat aphan kena hok thedungji athe alangli ke Karbi akhe aphan kaching hondoma awi make daksi klang daklu. Lapen alangli lamklar kachipi sitami choklim le asonsi thekpon long. Lasi socheng henda press atim ahin pen bangso puthak lamklar chipi pemika nangji lapen dia cho hangmek nangji pusi pachini pon. Rongmong we pen Jona Singh Tiso Karbi Anglong News. Pini niltum socheng henta press ahin pen bangso press meet kangi nangko alam khila pungno damtang Phuloni constituency long pen MEC kilik long chepa haidun Kangbura Kiling alangli
nilitum media asong tum phan mimi hengno kaning jetap la sofu thak se nilitum pini kata press meet bang ke in pona ko athepima nilitum karbenglong a media atum phan inut em aot kabipen nilitum media to phana kita jadi tum media to makan se alu ke dua song lo na tungke song ke tirung kerek tabrate la song se tum phana ke bo tame nilitum bang so media long ki claim dun man claim la bani tum tame rad phan la pen khaya kisung ko son se pajok thegi ma la pen khaya kisung long ko son se jok ponun ji ma iprang karbengong kupi si manji ma la so putha galam ma ke nilitum se tame la claim bon bom dam bom singom an nitum si song dun bom Setami alang li nili tuwa pan juno dak nang kitu nang pin rem di tu media karbengong media nang ne tapen karbengong media ke arlu ke do song si nang ke juno ta ke kap son si nili tum hanang media tum hanang ke bo athe nili tum bangso curung dam nang ko ba nili tum media tum bangso alang li long humri dan pengga jang nam ko ke nili tum tami nili hem kisung ke boy ba nili tum kupini ke siksak la so ahormu kali nili tum tami isi national press day bangso Catalonia long nilitum dami asa pakaduri ke pokok penajok si hada kuluni konsekwensial long jito herangki klaim abang huatum alang nilong chuning bidam so tame alang ninging samjin pen nang pi the nang pi pedat lata nilitum udam jongdam intung te so tame alang lila soni tum phana ke pinrem pen nang ipu abang ke nilitum ta koike la pen alang li mena tame lamklar chipi lo so tame la so bang so lamklar ka chipi bang ke la ke nilitum so cheng henta presa to make ninging samsela alang li chiri pharoi si rada phana ke joy hai ke bai piku alang li jong si media phan che hang pen dia ni la son si cleansing ni phan media la son paklang ki nangji pu pe pu te ni tum ta ko son si media mate herang ke tum ta paklang kon ke asi la so oda bang ke chokche ni tum hin pen bang ke ni tum so cheng henta presa tum pen ame ala bang ke ni tum ta condemn lo alang li phan je Karbenglo Autonomous Council long alang ni not EMR pu do bom la so EMR pu penci onan ko alang ni EMR ot kan lu kusi nilitum mangke demand pono ba condemn pono alang ni pa la pen alang li la yem kang brakili alang li ithe ki chok kam de nai la bangke alang li la son sining je lo ka o Karbenglong pen ke nili hen lo ilik o chenga bang nili phan ning nam pathiri pusi alang li nang ke ther nang ke ha la puson hen lo ma inut alang li Karbenglong Autonomous Council long EM alang li kang idun pen rat phan mate kaprek phasta me la puson se alang li kaning je nang ji a od lo ma la bangke nili tum ning duk lo la pen la bangso ferangke tum kerap ka chang dam kidam bangso ferangke tum ta chithan lo nili tum ke lo dak mena pluni long homosti a constituency a correspondent lo chithan lo la si nili tum ke nang li long ke bang nang ko utang chithan lo sita alang li tum phan bangri pasi apong si ku sta hola la ferangke tum bangke nili tum ke nang li long le bang vete kunasi tum kidam na kidam alang pusi alang le tum ke chithan lo lasi lapu an kelang plot pen ni tum media fan or Karbenglong media fan lapu son ni tum fan nong lu nang ki jo tap la bangke ni tum sta ning duk lo Longri krehini sarhabe amai ser hongthom amai lapen Karbi honghari amai chingrom pet pen krungsai amai kangnipon bangphu amai kepat uponji lage Karbi bisar kendar cherok tok amai kepat upon verji aphan mai ingnipon Karbi customary lo kepang tangpon ver nangji lapen hakko pen aron atang mati reng monghom akaya hut kepat thik pon bisar kendar aron ateng pensi non puta pang tangpon thule thot nangji pura nijang Karbi anglong dong kamukam rong sopi Karbi hemtun along longri krehini sarhabe amai ser hongthom amai lapen Karbi honghari amai chingrum pet pen bangphu amai ingnipon lo lapen isi rada phan birta ke mi ke paklang pon lake non ke bangji mati jonga chikloni phai thong ke arni ar song arong along Karbi bisar kendar cherok tok amai ke padu ponji aputha chethan chimun pon lapen lapuson cherok tok amai ingni pon pe pulo thangte Karbi aron atang ing bobom tanglo Karbi aron atang ke pareng derji aphan pura chiklo joni pen iphong ke cherok tok amai ingni pon bernang pulapen Kitchen si amai kipado ponji lage arsong arong along lapen bangso amai along habipi chong khili pen ke umaharapati ke narong rong han ke rong pi rong chetcho ke dera nokbare ke nilip ke jinthong ke amri ke Karbi honghari amai thong ke
rong khang artu kep lapen bang so long along tin atumsi kipon kewan abang nangji pusi maya long cheparai pon lapen labang so amai cheklo joni pen iphongke along ritin along sitame cherok tok amai ingi pon bernang polapen kewang jini phai thong kep arni ar song arong along ke padu ponji amaya long ritin penta tangka suri hini chewan rep nangji pusi bang so amaya long chepathik pon Maya longka chetong share hongthom amai president Monsing Kiling longri krehini sar habe amai mepu Mensing Teron Karbi Honghari amai GS Omar Hansi Kathar Bura lapen ari sangwa tum chetong donsi ing samjen pen bangso amai pachun pon Karbi Anglong là bây giờ bằng của tum phan orang si churo lapen ini tum da dong kam Karbi Hentun along konsekut pen bang plamai di dupon lape song thom lo Karbi sarong thom mai lapen long di kreni sarang dia mai lapen Karbi dia mai itu bang plamai itu mai pon lam thi lap lo non ne prang wang ji itu Karbi bisa juga langsung serok tok mai pada dia kan masih ini lamrai deng pon lo non wang ji mationg itu Hong kep arani asal malong sih itu pada posisi sini itu lamrai deng pon lo lapen itu la dari hong kep nanti kali itu memang bang di anta itu yoni ben koi ke along di tinta la Karbi aronatang ajutan kai kita kinet orang jantan itu orang bong Karbi jotumpen itu bong Karbi jotumpen ambil rombong Karbi jotumpen apa yang itu sarong kaum apa yang ini apa yang mai tumke atu misi sini tu macam koyon wangka serap tu kami di pon dari sini lambai.